Dung mambuat boru si Isak, dibasabasahon Debata ma tu nasida dua anak sahali tubu. Ah, balga ni asi ni roha ni Debata di nasida. Saurang dope nasida, pintor dua do anakna. Alai tahe, atik pe sahali tubu na dua i, tung mansai asing be do rupa nasida. Ia na parjolo tubu i, rara do rupana. Jala sude dagingna i marimbulu na potpot jala na ganjang. I ma alana umbahen digoari si Esau. Alai anggo na sada nari, tung na uli do rupana. Jala si Jakob ma dibahen goarna. Songon asing ni rupa nasida i do asing ni parrohaon nasida sian angka na marhahamaranggi, na masihaholongan. Ai ganup mardomu nasida sai pagulut do. Rupani, molo margala nasida, marago manang marsiadu, ba sai pintor marbadai do. Ah, asing ma i tutu. Madekdek tulpang tu gambo, sobok do rupa tu pangalaho. Di sipajumpang pintor maralo, di na margala manang di na marago. Ala songon i pangalahona, umbahen pulik be ulaon ni na dua i dibahen natorasna. Unang sai marbadai, didok rohana. Ia si Esau, parburuon ma didokkon parsiajaranna. Ala togos dagingna, jala neang holiholina. Marlojongi di ramba i so pola tarseat, bahenon ni ri ala ni ganjang dohot potpot ni imbuluna. Ianggo si Jakob, parmahanon ma diparsiajari. Angkup ni i, ulaon di jabu. Ai daulat jala sonang do rohana mangingani undungundung. I ma diturpukkon natorasna siulaon nasida be. Ise na mardalan disi? Bah, si Jakob do i. Ida ma, apala i pe dipabara do robiana. Na laho tu huta ma ibana huroha mangalompa indahanna. Tung na malo do ibana paturehon sipanganon na tabo. Dung sahat ibana tu jabuna, dilompa ma hadio na rara. Jala dung masak i, disonduk ma i tu piring. Apala i pe naeng bondutonna, ro ma si Esau sian harangan. Nunga mansai loja ibana jala mauas male. Ndang dipangkulingi anggina i. Dung masuk ibana tu jabu, dibahen renge ni pangkilalaanna huroha. Hape, dung diida si Esau piring na marisi hadio na rara na nilompa ni si Jakob i, pintor diboto ma mangkatai. Bege, on ma didok. Ua, di ahu ma sahali on hadio na rara on ale Jakob. Ai nunga mansai male ahu. Hea ma i, ninna si Jakob. Ahu pe male do. Apala i pe ahu sahat tuson. Sombangku rajanami. Di ahu ma i, ninna. Ah, molo siat pangidoanku, ninna si Esau. Tu ahu ma jo lehon sahali on hadio na rara on asi roham. Dung i ro ma si Jakob mandok, ba molo songon i, oloanku ma sahali on pangidoanmu. Alai, gadis ma tu ahu saonari sahala siahaan da. Tarsonggot ma si Esau umbege hata ni anggina i. Aha ma bahenonku, ninna rohana. Marpingkir ma ibana satongkin. Dung i didok ma, ah, saut ma i. Lehon ma tuson hadio na rara an. Na mate ahu tudihangku sahala siahaan i. Roham ma disi. Tole, tuson ma i. Molo songon i, ninna si Jakob, mamakkon ma tu Debata paboa na so tupa ubaonmu hatami. Jadi, dimangmakkon si Esau ma tutu hatana tu Debata. Las ma roha ni si Jakob antong, dung dipatolon ibana si Esau i. Ibana na masiahaan tu joloan on. Ibana na mamanean arta dohot pasupasu ni amana i si Isak. Ah, oto ni si Esau on, ninna si Jakob. Ia si Isak, ama ni si Jakob dohot si Esau, nunga matua situtu. Nunga pola rambon matana tanda ni hatuaonna. Jonok nama ajalna dihilala. Ala ni i ma, umbahen dijou sahali sada sian angka naposona mandok, ua, jou hamu ma jolo anakku si Esau. Ai naeng pasupasuonku ibana. Ai laho mate ma ahu. Dung i, marlojong ma naposo i laho manjou si Esau. Didok ma, O Esau, hatop ma alusi amanta. Adong do sidohononna tu hamu. Apala na ringkot situtu. Pintor marlojong ma tutu si Esau mangalusi joujou ni amana i. Amang, aha do naeng dohononmu tu ahu, umbahen pola disuru hamu manjou ahu? Ah, tuani ma ho ro, ale anak hasian. Ai ida ma, nunga matua ahu. Jala so huboto manang andigan jouon ni Debata ahu tu lambungna. Dibahen i, laho ma damang tu harangan marburu ursa manang hije. Boan ma ulaulam, siormi dohot subiana. Ia dung adong dapot damang, ba tung denggan ma parmasak, asa hupasupasu ho andorang so mate ahu. Lehet amang, ninna si Esau. Jala sian las ni rohana di hata ni si Isak humalaput ma ibana laho marburu tu harangan. Hape, ditangitangi si Rebekka do sude pangkataionnasida, sian na so pamotoannasida. Ala ni i, mamintor dijou ma si Jakob hasianna i tu lambungna. Jala didok ma mandok ibana: Ale anak hasian, hupabotohon ma tu ho hata ni Debata na mandok, marguru tu ho do haham si Esau. Ala ni i, pahatop damang ma mangalap hambing tunggal dua sian jampalan an, asa huparmasak i. Taruhon ma i tu amangmuna ubanon i, asa damang jumolo dipasupasu. Nunga hubege pangkataion ni amangmu dohot si Esau, na naeng pasupasuonna andorang so mate, ninna. Palias i inang, tung mansai mabiar do ahu disi. Ai ndang tagamon so tandaonna ahu, molo dijama dagingku limus do, ndang songon daging ni si Esau, rambut on. Ba angkup ni i, ditanda do soarangku. Laho mangido pasupasu iba nian hape gabe buraanna ahu. Ah, ndang ro di ho i amang, pos ma roham di ahu. Oloi ma na hudok i. Tole, borhat ma ho. Dung i pintor marlojong ma si Jakob tu jampalan ni angka hambingna i, diboan ma hambing na dua i, dung jolo dibobak, asa tung lomo roha ni si Isak manganhonsa. Dung i, didokkon si Rebekka ma boaton ni si Jakob ulos ni si Esau i. Bahen ma tu dagingmu, ninna. Asa suman tu si Esau ho di roha ni amanta. Dialithon ma bobak ni hambing i tu daging ni si Jakob. Dibahen ma dohot tu tanganna, asa suman tu daging ni si Esau na rambut on i ibana. Dung i, dilehon si Rebekka ma sipanganon na pinarmasakna i boanon ni si Jakob tu si Isak amana i asa dipangan. Jala dilehon pasupasu na balga i tu si Jakob. Ise disi? Ahu do. Bo si Jakob do ho? Ndang, buha bajum do ahu. Bah, masuk ma ho tu bilut. Holan sasada ahu do dison. Ndang tarbahen hehe ahu. So huida be manang aha. Ah, susana i. Masuk ma tutu si Jakob tu bilut ni si Isak. Alai sai malobok do tarotok. Torang do diboto na so patut do pambahenanna. Alai beha ma binahen ninna rohana. Inanta do na mandokkon. Ba longang rohangku amang. Hatopna i ho mulak sian harangan i. Ah, ianggo i amang, Jahowa Debatam do patongonton i tu ahu, ninna si Jakob. Ah, molo songon i pajonok ma tuson. Asa hujama ho manang na tutu ho anakku si Esau manang na ndang. Jadi marsinggang ma si Jakob di jolo ni podomanna. Asa dijama dagingna. Ah tutu, si Esau do ho hape. Hurimpu na paotootohon ho di ahu. Ai soaram songon soara ni si Jakob do. Hea ma i paotootoon natoras niba. Molo songon i, boan ma jolo tu lambungkon na binurumi asa hupangan, jala dipasupasu tondingku ho. Bah, denggan, ninna si Jakob. Jala dipahundul ma si Isak, asa dipangan na pinature ni si Rebekka inangna i. Ah, tabona i, ninna si Isak. Dung sun dipangan. Ro ma ho jolo tuson, umma ma ahu. Jadi dipajonok si Jakob ma jala diumma amana i. Jala dung dianggo si Isak uap ni ulosna, dipasupasu ma ibana, ninna ma. Ida ma, sobokhon uap ni jampalan na pinasupasu ni Jahowa uap ni anakki. Sai dilehon Debata ma tu ho nambur na sian banua ginjang, dohot tano na marmiak, asa godang emem. Ingkon mangoloi tu ho ma angka bangso, jala marsomba tu ho angka marga. Sai ho ma raja ni angka haham, jala marsomba tu ho anak ni na manubuhon ho. Hona bura ma angka na mamurai ho, jala dapotan pasupasu angka na mamasumasu ho. Ise da na humalaputan? Si Esau do i huroa. Ida ma, diusung ibana do na birubiruna tu jolo ni amana si Isak i. Nunga timpak dipauli sipanganon mangihuthon lomo ni roha ni amana i hian. Ida ma, songon na marlas ni roha ibana idaon. Patut ma antong. Ai laho manjalo jambar siahaan do ibana. I ma pasupasu na balga i. Tuani ma, ninna rohana. So diboto damang naung hugadis sahala siahaan tu anggingku. Ai aut diboto, rap parkaro ma ujungni. Jala ndang binoto dope manang ise sian hami na dua monang bahenon ni amanta. Si Jakob pe, unang ma diboto naung rade hubahen sipanganon sialangon ni amanta, laho manjalo jambarhu naung hugadis tu ibana. Ai ndang huboto be muruk ni i. Inanta si Rebekka pe, ndang jadi botoonna manang aha taringot tu tona ni amanta na tu ahu i. Ai mandingkani si Jakob hian do ulaon nasida. Tarsongon i ma pingkiran ni si Esau, di na laho ibana manopot amana i. Ida ma, nunga dibereng humaliang ibana. Jala las ma rohana. Ala so adong manang ise na dua i marnida ibana. Di na laho masuk tu bilut ni amangna ibana. Ah, tuana i, saut ma jaloonna pasupasu na balga i. Ise do ho, ninna si Isak, dung dibege naung masuk sada halak tu bagasan bilutna i. Ahu do i amang, si Esau anak buhabajum, ninna si Esau. Tarsonggot situtu ma roha ni si Isak. Dung dibege soara ni anakna siahaan, na hinaholonganna i, jadi didok ma. Antong, ise do parburu ondeng na mamboan na binurunna i tu ahu? Gabe hupangan tagan so ro ho, jala nunga hupasupasu ibana. Jadi dung dibege si Esau angka hata ni amana i, dipangiar ma soarana mangangguk badar jala habot situtu rohana. Jadi didok ma mandok amana. Sai pasupasu ma dohot ahu ale amang, holan na sasada i nama amang pasupasum. Jadi dipangiar si Esau ma soarana tung martangis situtu ibana. Dung i, ro ma si Isak mandok tu si Esau. Tano napu ma ingananmu, parpunguan ni nambur sian banua ginjang. Podangmi ma patioptiop, sai adong do i hangoluanmu huhut mangoloi anggim. Jungkatna i, hea ma i paotooto ni anggi hahana, tung na so patut be pambahenanna i. Ibana ma rajangku, tung na so huoloi marraja tu ibana. Beha bahenon, ndang sadia leleng nari be andungon ni amanta ma si Jakob i. Ai ndang tartaon ahu be mohop ni ateatengku, hubunu ma ibana. Dagoi amang, nunga susa. Nunga susa amang, ninna si Rebekka mandok si Isak. Dung tarbortik tu pinggolna hata ni si Esau. Ba, dia do na masa huroha, ninna si Isak. Bunuon ni si Esau ma anggina, ninna. Tung na so binoto be ujung ni i, ia pinasombu nasida songon i. Tinanda do huhut roha ni si Esau. Umbulus, pinalaho si Jakob tu jabu ni ibotonta si Laban i. Di rohangku, paima mombun rimas ni si Esau. Tole, jinou ma si Jakob, asa pinaboa tu ibana hata ni hahana. Ba denggan, ninna si Isak. Jou ma ibana tutu, so tung susa hita, dipaboa si Rebekka ma tu si Jakob na binegena i. Ida ma, ninna, nunga ditahi haham martubolhon pambahenanmi. Naeng bunuonna ma ho, ninna. On pe ale anaha, sai tangihon ma soarangkon. Borhat ma ho lintun tu Haran, manopot si Laban tulangmi. Tu ibana ma ho sorang jolo, manang piga ari lelengna. Husuru pe mangalap ho sian i, molo dung mulak rohana mida ho. Tung oloi ma hatanami tu ho. So tung agoan situan tunas hami dua di na sadari. Ba lehet inang, ninna si Jakob. Oloan do hata ni natoras niba. Alai on do na hupangido sian hamu. Sai dipasupasu damang ma ahu, asa horas ahu di dalan manopot tulangku si Laban i. Jadi dung didok si Jakob songon i, dijou si Isak ma ibana tu lambungna laho mamasumasu ibana, ninna ma: Sai dilehon Debata ma tu ho dohot tu pinomparmu pasupasu na tu si Abraham i, asa ho manean tano parsolatanmu na nilehon ni Debata tu ibana. Jadi borhat ma si Jakob tu Padang Aram, i ma huta ni si Laban.